Amaro atu ngā rua Tala Fou o Tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O whora mai le tai o le tua ngai Ausetalia nei Peter Dutton, to e whetuna inga i lana laina i luma front bench o na o suinga wa whai e le wha mawai a Ionisi sa umia isi tō whinga tāua i le maang whau whai. O le Minister for wai nei o le Shadow Minister for Indigenous Australians o whiriwhiri i Senator Jacinta Nampijinpa Price. O le sa umia le tō whinga o le Shadow Attorney General ma o wai ei fo i le tūranga le o suia nei o le whaipura o Julian Lisa wa ngai ese ma le front bench ono o le fia le tūranga o le lātou wanga whau whai i le whinaunga mo se leo o lua i tangata e ale le voice. O le so fo i wa whamoni ai di poti le whamawai o le sa avema Home Affairs Minister Karen Andrews mai le leina i luma le so whatasi po le coalition ma le ale to tau vai le palo talo luma a whamai a ie le se whai ala na whai unga ua whaia i le te o lana pāti le mata upu le voice. O le tamai tai sa avema Minister whai ngā maro taluai Michaelia Cash o le a whaase ea ne suitu ranga ia Andrews. I le mai o tūringa ma leo o whaamaonia mai ato o rima tamai tai talavona po ina mai le tu isi sifo sini. O le whaamtaranga whapena awanga i atu wanga su e reo e au fiei ma tai whau ua tore nia i le ngā ruenga. Anga i atu runga le Great Western Highway la tai Blackdown ai la tau vai ai le taavale le tu ainga le Toyota Cougar SUV e talitunwina na ngā hoia. Tamu whai e tau fi le taavale peita i le tu wane. Ai wari pati o sa taimi munimuriane na vai ai e leo le taavale lava lea o feto ai ma se loli, ma sosora e se i lato umai e to o lima, ta mamo e anga i le tonga vau peita ai na maua le rei e tai whaua leo. Po e na umai lato ia malo iei nei le ofisa leo mo su e suenga, e whamena tong fitiere se furuano tau sanga le ana aveina le taavale, ina ua so whai e tai whau malo o wha ngā soropea, su e suenga leo i nea mata upu. Wa ye nei se wala au mo Queensland na ia whaatatia ese se tasi o na fuafuanga o lo whai nei no fuanga o iei latou e a awhia i ngā se ngā se re mawhawhau o na wa iei ni wha maoninga o lo a awhia i ngā se i rea whainga. O lea fuafuanga e wha ingoa le blanket locked door policy mai na o Queensland le stete o Ausetalia o lo whaatumo wina pea lea whainga whaavai e mana o miai o na tāpunia uma whaitato au rufale ma whaitato au rufawhai mai units po o poto o lo iei i latou ngā se o le mawhawhau. Whamai le maua i lātou o lo whina wina le whaamuta o lea whainga, o le nei tūlanga na amata whaelo le rua whese furutolu, ma sa leo ngā tasi ma le tūla whono o ai a tatau i Queenslandi, le Human Rights Act, ma le UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Ta ua stasi o fōmai o lo langolango i lea wala au, o le whainga whaavai lea, e au ona toe whaia iei se ilo ilonga, mai tatau ona iei le whaitaria a au nanga i tau ngase ngasera mapopau, i le tāpunia ma le Tatala Awards. Whailoa nisi o sui mai le Advocacy for Inclusion, o nisi taimi e fiu e tūni whase atu stusia le pusa olo i te tonu awards, e tuu iai ia ni whina ngaro whaaria, ia ai peitai, e lei lava se mea whaia iai. Wa maua le lei me po e ata le CCTV le taimi o whita wa ina na sosoa ia se ta avale ngā o ia, le whale tala vaima se poro shop i Queensland se ripoti au pito na tamai, o whaalabelawe whaapea uospa iai whalu o loma pisini si e wha o ngā ai ta avale, e whaalea ngai nai ia no fuanga. Wa mai leo se ta avale na wha o ngā e ospa iai le AFS Pharmacy i Dean Street i Rockhampton i le waweawa na nafi. Lei se mena ngā o ia, ana toe sola ese le ta avale mai lea no fuanga, wa mai le pula le whaletala vai whaitau wafe le piri le aia tatongi i mea ua whaalea ngaina. Whaftaia le li pule ngā yoinga lana au whainga ruenga le teimi leo spa inga lea, a le whamtaranga leo luas 10 minute talua na mai a lea whaalawalawe, ai li putiane fo isa isi ta avale ngā o ia, o le tu ainga le Holden Arcadia, o sa soa fo i rumo se tasi o whale o loa o le bottle shop i Farm Street e le mamau ese ma le whaletala vai. E manatu leo e iei le sootanga o whaalawalawe umai e lua ma lo whaia nei suenga. Tala mulimuli, o se suenga fōu e whaatatau le COVID wa li putia le 9 News i le so, ua ta wai o le long COVID e fōringa e leo no tinga i nātu nai lo le flu masani, pe a whai o lo ua mai au na whaia umautu pui. O le long COVID o le ingoa le ua whai ngoai le wha umi o aung o le COVID se furuiva i se tangata mai o no whaitau vai aso ma masina fōi. O le suenga lana whaatautai le Queensland Health wa i loa e taipei lava o aung o le long COVID o le flu masani. Na amata mai le suenga le o ngā tono le tausanga taruai ma nao fia i tangata mātutua e lua awhelua se lau la tau sa afia le COVID ma isi sa afia le flu.
wa ilo ai le suesuenga o le 2% o i latou ia na ngase le COVID wa li putia le langona pea o le iai o aunga o le whaamai i le mai o le sefururua vai aso. E na o le 4% o i latou ia na o latou whailoa o aunga e whiorolo lava anga i atu i na onga. Tala ia le radio Samoa mai Ausetalia le neia solua, whailo i fo i atai au whaasoi foi.